Welcome back to the YouTube channel Malawi. Cameras akulu tipasede pano update imene ndithu ili ya latest. Okay. Nkhani ili pano ndiyo mweja ya ku America Iran, okay? So, akuti Trump okay. Tiambe ndi Iran. Timalizira Trump. Okay. Iran ku parliament akukambirana ndithu kuti bill ipase. Ndalama asonkhanitsa 58 million euros. Ndalama imeneyi yompatsa aliyense amene angakwanitse kupha Trump komanso Netanyahu. So bill imeneyi akukambirana mu parliament kuti ipase ndithu idutse. Andi ikadutsa ndiye kunena kuti akuti aliyenseyo ati kaya ukhala kuti iwe basi wakokhala ndiwe ndi munthu woti tingwekeza kaya ndiwe kaya wachipembedzo chanji kaya walibe chipembedzo koma ukangokwanitsa kuchotsa thothola kupha Trump koma kapena Netanyahu akuti iwe ndithu ndalama ndithu zigwira ukatamuka kwambiri. Kaukha wantundu wanje kaukha uchokera kuti ndalama uzigwira. Anyway, nkhani ilipo pano ndi imeneyi. Endi zimene zindithu ma politicians angapo ndithu achina ena akuchita kuti Abdulaziz ma politicians ku parliament ndithu akunda amene akutusa ndithu bill imeneyo kumakambirana zimene zonse. Anthu amene kumwe ndolimba mtima chifukwa bene mapangira Israel. I think Israel pa and ndithu zimene zakudzuza kuti atha kuabwirira anthu amene like individual, okay? Individually. Oba kuti sakusamala. Chimene akufuna iwo ntino kuti wina wake akwanitse kupha Trump kapena Netanyahu. Inu mukuti banje. By the way, atsogolera amene wawa personally atsogolera amene wawa apaswa atsogolera amaiko ena. Trump ndithu anayamba kupha General Qasem Soleimani ku Iran, anapaswa supreme leader president Israeli, kupaswa ma generals 40 pamodzi anaphana. So pankhani yokhudzana ndi ophanzake na Yesu aphedwe panthu awawa sikuti kukhala kwalakwira if ngati wina wake angakwanisa kwapanga sikuti kukhala kwalakwira chifukwa kuti I mean manja mawo ni magazi kwambiri ochuluka kwambiri. You understand? So nkhani ndi imeneyo tiona kuti kwinako zikhale zodana. Chabe komano talent ikambirana nkhani yokhudzana ndi Trump. Anyway, lero ndithu anali akulongosola nkhani yokhudzana ndi akuti chi ballroom chimene akumanga ndi amafusidwa nkhani yokhudzana ndi Iran. Ndi pakuoneka zoti ma sentence awiri akutsutsana. Akuti iwo nkhani akuti iwo dzulo analandira phone call kuchokera ku maiko around maiko aja amene amanamizira aja. Akuti anazi hari musa pange zori mpolisa Iran, we are close to the deal. Tuyandike kuti mange deal komanso they are reasonable. It's like akupanga sense. Anthu ake omwe aja amene akutusa bill aja kuti tiphe Trump kona Netanyahu akuti akupanga at least pano batu akuyanjanako. At least pano bakuoneka kuti they are reasonable people. Anthu omwe aja tikunena omwe aja
ameti makamba pano akambera zoti akuika mutu wa Trump pa bounty pa chizungu mati bounty akuika pa mutu kuti amene angaphema kuti makuti ndoti tipasa ndrama biro ku parliament ngati dziko. So anamfunsa kuti anadziwa bwanji yayi ineyo zinthu zozoti ndimadziwa ndekha amango zozoti ndipangatake koma kuti 1 hour before penandla call Trump akuti ndipeka ma statement awo khanga lino yake sakumveka bwino. So how much notice did the Gulf nations have that you were going to do these strikes before they asked you to pause? They called me over the last 2 days to say they made a lot of progress, because we have them negotiating with us, and primarily Saudi Arabia, Qatar, UAE, Kuwait, a little bit, and Bahrain, and some of the others. And we have them negotiating with. We're all working together. It's like a team. And Israel, of course, and Israel's been a great partner. And so we are negotiating together. I got a call from numerous of these people. They know the people in Iran. Don't forget, when you talk about regime change, I think it's the ultimate regime change, because the first level and the second level are no longer with us. They're someplace, but they're no longer with us. So we have real regime change. But I got a call yesterday, sir, could you wait? We think we're close to a deal. And that's okay. Now, I've heard it before with these people, and they change their mind. I made deals with them, no nuclear. We immediately get the nuclear dust. And they said, you're the only one can get it, because the bombers did such an unbelievable job that the mountain literally collapsed on top of it. They said us, and they thought China would be the only 2 countries that could even get it. But I think it's important to get it, maybe psychologically more than anything else. How long did the Gulf nations know? How long did they know that you were planning the Gulf nations? They knew I was getting ready to attack. I didn't tell them. I never tell anybody when. You're in constant contact? I never tell anybody when, but they knew that we were very close. I would say I was an hour away from making the decision to go today. And we would probably not be talking about a beautiful ballroom today. We'd be talking about that. Nkhani ya Trump ndi imeneyo kwa amene mwakuti kan imeneyo. So guys, aba tifufuze za Putin. For Putin akuoneka zoti nainso wathamangira chaku China. So next video tipangeza Putin. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.